Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na. Nyob zoo rau nej sawv daws. Hnub no ces wb coj kuv tus txiv tsev rov qab tuaj kho mob rau hauv yees no na. Ces nag hmo peb tuaj txog tsaus ntuj thiab ces peb los nrhiav chaw so li no ces kaj ntug no lawm ces peb ho yuav los mus kuaj nrhiav hoo mom kuaj kuv tus txiv tsev seb nws ho mob li cas. Nim no tsis tshua xab npais ces rov qab mob plab dua ces peb rov qab coj tuaj kho mob dua na. Peb los so ces lawv tej txaj chaw zoo li no na yom. Tsis tau pw dua ib zaug hauv tsev so li. Zaum no ces nws yog thawj thawj zaug, nws yog thawj thawj zaug los pw hauv lawv tsev so no na. Tus txiv tsev ces xav kom nws zaum zoo li no xwb yom, tab sis mas xyov yog poob rau yus xyoo los yog li cas na. Nws rov qab mob mob plab ces thiaj tau coj rov qab tuaj rau pem nram Vias no dua na, rov qab coj tuaj puag nram no dua. Kuj yog sawv ntxov na, sawv ntxov ces noj tshais na. Noj tshais rau ntawm no tso, dhau no ces peb mus lwm qhov. Sawv na. No ces npaj tawm mus na. Peb kuj los pw rau ib nyuag hoob me me ntawm no, pw rau hoob me no na. Tab tom tu khoom, tu khoom no ces peb ho yuav mus. Saib hmoob xeem Khuam muab npab noj txog twg es rawv, es rawv. Cov hnab nkauj fa, cov hnab nkauj fa txog twg es rawv. Yog thiab koj. Peb pais na. Peb twb tsis muaj kab ces ne, tsis muaj kab ces peb ne. Neb twb kaus rooj rau ntag. Xwb. Peb mus. No txog pem ces yog mus puag tod ces thiaj li puag tod. Pais tod, pais tod. Mus twb cov tas tas laus, txawv tas zog na. Hmoob toj siab. Es koj phim koj tshaj, yog es no txhob mus tsheb li es no taug kev nram Vias na. No los xav ntawd pem kev no. Pais ntawm neb os, pais tom no sav hoob mos a. Hoob mos tom no a. Mus tom no mam los. Tsam no peb mus, tsam no peb mus tom ob hnub, peb nyob tod tos. Peb pais ob hnub zog, peb mus tom ob hnub ces peb mus tom, tab sis nws nyuaj nyuaj. Ces peb teg mus tod ces peb los no ces peb mus lwm qhov ces peb pais ces peb tsis los li os no na. Ntawd peb mus, cov npab pab noj tuaj hla kev mas haib tas tas li. Khiav mus khiav los. Ces no peb mus pob tom pob tus xais na. Peb caij lub no pais na. Ces no, peb caij lub no. Los txog thiab na, los txog thiab. Muab sau tus lej xov tooj, muab xov tooj no sau. Sau lej xov tooj cia thiab mus twg thiaj tau hu thauj peb no. Tam no ces peb kuj tuaj txog kiag rau ntawm lawv lub hoo maum hais na. Nyob rau no na lub hoo maum, lub hoo maum tuaj mob nyob rau Vias no, nyob rau mob hauj xum Vias nws lub hoo maum kuj mob dawb los yog cas no na. Cov khoom koj nqa coj pem. Tam no ces peb txog lawv tsis tau tuaj ua hauj lwm thiab ces peb ho los nyob ntawm no tos na, nyob ntawm no xwb. Tshuav li ib xuab moos tawm los yog ntawd lawv thiaj tuaj. Tam sim no ces peb los txog kiag rau ntawm lawv lub hoo maum, lawv tias lawv lub hoo maum kuaj dawb no yom. Ces peb los txog rau ntawm no na, peb los kuaj rau ntawm no seb ho puas pom li cas ces ib ntsis peb mam ho pais pob tom hoo maum, hoo maum khe los hoo maum dab tsi, hoo maum mib tij phaj tod na yom. Los kuaj ntawm no ib pliag tso seb ho puas pom li cas na, ces peb mam ho rov qab mus puag tod. Tam sim no ces tseem ntxov ntxov yom, lawv tsis tau tuaj ces 8 moos lawv mam tuaj na yom. Yeej hu laib xov tooj rau lawv tib si ces tias 8 moos lawv mam tuaj no ces ib me pliag seb li cas na. Ib pliag seb lawv tuaj kuaj li cas los mam ho muab tso tso rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib na, hais tias kuv tus txiv tsev nws mob li cas na yom. Tsuas tias mob plab xwb tsis paub tias xyov yog mob li cas ces peb tuaj txog rau lawv lub hoo maum no ces cia ib pliag kuaj seb zoo li cas na. Leej twg yog tuaj kuaj los yeej tuaj tau na yom, nyob rau Vias Cas no na. Lawv teb chaws qab vaj tsib taug los kuj dav dav li no kawg thiab na. Ces hnub no ces zoo li nws ib nyuag sawv tau ntseg me ntsis na. Nag hmo thiab hnub hmo peb pem hoo maum Xeev Khuam ces lawv lub hoo maum Viaj Nam Laus na yom, ces lawv muab zuaj thiab ces mob heev tag zog ces yeej mus tsis tau kev li na. Ces nag hmo los rau hnub no kiag ces nws ib nyuag sawv tau ntseg me ntsis na. Ib pliag yuav coj ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog wb mus kuaj hauv lawv lub hoo maum no seb ho yuav zoo li cas na. Ib ntsis mam li seb li cas na. Lawv tsis tau tuaj ces peb nyob phab sab nraum no tos xwb na yom, lawv cov neeg ua hauj lwm ntawd tsis tau tuaj txhij ces peb tseem nyob sab nraum no tos lawv xwb os. No ces nkawd nkag rau hauv na, nkag rau hauv ces tsis paub tias xyov yog pais hauv lawv puas pub tso li cas ces ib pliag yog tias lawv pub tso no ces mam tso rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib na. Nkag rau hauv na. Lawv tab tom coj mus hauv CP los yog CT na yom, lawv tab tom coj pais hauv lawm na, coj pais kuaj hauv ces lawv tsis pub mus ces kuv lawv nyob qhov sab nraum no tos na. Yawg laus xyov yawg laus wb los ces yawg laus nyob puag pem, yawg laus twb tsis pom wb los nram no thiab. Ces kuv los tseem los nyob phab sab nraum no tos xwb os, tos ib pliag taws los seb yuav zoo li cas na. Lawv teb chaws no lawv yeej ua zoo nkauj tas zog li no rau sab hauv thiab. Laus neej laus tsav laus niam laus txiv li no ces tuaj txog ob zaug rau hauv Vias no na, lub mus Nyab Laj no ces tuaj txog thawj thawj zaug xwb na. Yog tsis muaj mob ces yeej tsis xav tuaj li na. Muaj mob lawm es lam nkaus xwb na. Muaj mob es lam tuaj xwb, tuaj tej no ces yeej tsis xav tuaj li, yeej tsis xav kom yog yus li na. Xav kom hnov luag tej hais tias yog luag tej xwb txhob yog yus, tab sis zaum no ces ho yog yus tiag tiag li. Tuaj txog lawv tej hoo maum no na. Zaum no xav kom yog zaum ib thiab nws yog zaum kawg rau kuv tus txiv tsev lawm xwb, txhob tau tuaj ntxiv li na.